Morning po everyone. Happy blessed morning Sunday po mga idol. Salamat po sa inyong panonood sa aking YouTube channel mga idol. Hindi ko naman kayo maisa-isa pero kung ano yung binisita nyo sa aking bahay, bibisitahin doon. Kurin ko yung mga inyong mga bahay mga idol. Kaya maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Saan man kayo naroon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out po kay Ma'am Ashed Beautician from Casa Jeddah. Ma'am, salamat sa panunood mo. God bless po, ma'am. Shout out po kay Sir Idol for coaching. Shout out po kay Sir Idol Alvin Villanueva. Salamat Sir Idol sa suporta mo sa aking YouTube. Shout out po kay Sir Idol Lauk Vlog. Salamat Boss Idol sa suporta mo, Idol. Kay Sir Marlon Avila. Salamat Boss Idol sa panonood. Shout out kay Sir Idol Greg Fabricante. Ang singer kong magaling, napakagaling na singer mga idol. Pagpatuloy mo na yan Sir Greg. Shout out po sa iyo. Lagi akong nanonood ng iyong music at pagkakanta mo idol. Maraming salamat din sa panonood sa aking YouTube. Shout out din kay Sir Ronel Habagat. Salamat sa panonood Sir Idol. God bless po. Kay Sir Idol Jason Wright. Salamat Idol. God bless po. Salamat sa panonood. Kay Sir Idol Hamaladin. Salamat Idol sa panonood. Kay Sir Idol Japan Sky. Salamat. God bless po Idol sa iyong panonood. Sir Idol Maxifer. Salamat Idol. Kay Sir Idol Tons by Vlog. Salamat Boss Idol sa panonood mo sa akin YouTube. Kay Ma'am Idol Gladys Mix Vlog. Salamat Ma'am Idol. Ingat lagi. Kay Sir Idol Johnny Silang Kasadik. Salamat sa panonood mo Idol. Shout out po kay Ma'am Idol Bing Quinto. Salamat ma'am. Ingat po lagi. Shout out po kay Sir Idol White Spiritual Boy. Uy, Idol, salamat. Salamat sa suporta. God bless Idol, Sir Bing. Kay Sir Idol White Spiritual Boy. Nadoble. Sorry. Salamat Ma'am Lee. Ma'am Lee, God bless po sa panonood. Ingat po lagi ma'am. Sir Idol Daniel Etang. Salamat Sir Idol. God bless po. Kay Ma'am Idol Kelsang Doklar. Salamat Idol sa panonood. Sir Idol Baysag TV. Salamat boss. Sir Idol Dodong Wilson. Idol, salamat sa panonood. God bless po, Sir Idol. Ma'am Idol Nat Mucha. Salamat, Ma'am Idol. Ingat po lagi, Ma'am. God bless. Kay Sir Idol Where you dyan? Sir, where dyan? Medyo pasensya na po. Medyo mahaba yung
Medyo malabo na yung aking mata ng idol. Salamat sa panonood, idol. Sir Idol Marinduque Bulaan. Marinduque yung Bulaan. Uy, parang Marinduque to ah. Parang Batangkin yung idol. Okay, salamat sa panonood mo sa aking YouTube, idol. God bless, idol. Idol, Sir Idol Pasingit TV Vlog. Uy, talaga naman. Idol, ingat. Salamat sa panonood, Boss Idol Pasingit. Sir Idol Food Travel and Life. Uy, gutom ako ah. Salamat, sir. Salamat sa suporta, idol. Ma'am Idol Bella Mix Vlogs. Uy, ma'am, ingat lagi ma'am. God bless. Thank you very much sa panonood. Sir Idol Kabaho Vlog. Kabahog TV. Uy, Sir Idol, good morning. Salamat sa panonood. Sir Idol AgriBC. Uy, Sir Idol, salamat sa panonood. Meron pa sa likod, mga idol. Medyo marami tong sinulat ko ngayon umaga kasi yun nga, gusto kong magpasalamat sa inyo sa mga tulong nyo. Malaking tulong na sa panonood nyo at like at share. Sa lahat ng nag-share, salamat po sa inyo. God bless you always. Meron pa dito sa likod, idol. Wait lang, idol. Meron pa. Kay Sir Idol Darwin Besmonte. Sir Idol Darwin, salamat. God bless po. Ingat lagi. Sergio Dan Valera, salamat Sir Idol sa panonood. Sir Idol Oldies TV. Uy, ingat lagi sir. Salamat. Sir Idol Richard Soon TV. Salamat Sir Idol. God bless. Ingat po lagi. Sir Idol Romeo Fabilla. Uy, nagpa-shoutout sa akin to. Ngayon lang sir, pasensya ka na kasi alam mo naman, marami tayong trabaho mga Romeo Fabilla na alam ko nag-chat ka sa akin ng shoutout. Ngayon ko lang sa-shoutout to, idol, kasi salamat Sir Romeo Fabilla sa panonood. God bless. Ma'am Idol Garnel Princess Vlog. Salamat, idol. Thank you very much, idol, sa panonood. Sir Idol Rogelio Sorsona. Shout out po, Sir Idol. Ingat po lagi. Salamat sa pag-chat. Salamat sa panonood. Ma'am Idol Florida Fuentes. Uy, ma'am, ingat. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo. Kung ano yung tinanim nyo sa aking bahay, tataniman din ko. Pupuntahan ko din ang inyong mga bahay. Salamat mga idol. God bless. Good morning, tol.